Демографи наци проекчӗн «Спорт пурнӑҫ йӗрки» программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре иртнӗ 3 ҫулта 40 ытла спорт объекчӗ хута янӑ. Ку кӑтартупа пирӗн республика малта пыракан виҫӗ регион йышӗнче. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫакӑнта уҫӑ тӳпе айӗнче хӑтлӑ спорт лаптӑкӗсем тунин тӳпи те пысӑк. Вӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем мӗнле тата стадионсемпе тӗллевлӗ усӑ кураҫҫӗ? Ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланса физкультурӑпа спорт министерстви ҫумӗнчи обществӑлла канаш хастарӗсем тӗрӗслевпе ҫула тухрӗҫ. Кун пек спорт комплексӗ пирки Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тӗрӗньелте пурӑнакансем ӗмӗтленме кӑна пултарнӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем иртнӗ ҫул тинех ҫак хаклӑ парнене кӗтсе илнӗ. Трибунӑсем, футбол уйӗ, ҫӑмӑл атлетика манежӗ, волейболпа баскетбол лаптӑкӗсем, тренажерсем сывлӑха ҫирӗплетме кӑна мар, тӗрлӗ тупӑшу ирттерме те май параҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх 19 миллион тенке яхӑн кайса ларнӑ. Лаптӑк пушӑ тӑмасть. Ӑшӑ кунсем ҫитнипе кунта уйрӑмах ҫын йышлӑ. Спорт объекчӗпе икӗ ялта пурӑнакансем, шкул ачисем куллен усӑ курма пултараҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те вӑл юратнӑ вырӑн пулса тӑнӑ. Кунта тӑтӑшах вӑйӑсемпе эстафетӑсем ирттереҫҫӗ. Ачасем кунта тухнӑшӑн савӑнап, мӑнуксем. Килте ларса ӗнтӗ вӗсем ывӑнарах параҫҫӗ пуль. Кунта чупаҫ, тӗрлӗ-тӗрлӗ тренажерсем пур. Футболне те тапаҫҫӗ, мӗне те чупаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ эпир. Хамӑр та канатпӑр ачасемсӗр кӑшт чухне. Ачасемпе те пӗрле канатпӑр, тухатпӑр, пӗрле пӑхатпӑр вӗсене. Кӑшне-пӗрне вӗрентетпӗр мӗнле тренажерсемпе заниматься тумаллисене. Ҫакнашкал тепӗр спорт комплексӗ Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр микрорайонӗнче вырнаҫнӑ. Стадиона Асамат спорт комплексӗнчи Сывлӑх ушкӑна ҫӳрекенсем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем кунта физкультура тӑваҫҫӗ, утаҫҫӗ, чупаҫҫӗ. Резин сийлӗ лаптӑк ҫавӑн пекех аэробика валли паха. Эпир, например, хӗлле ытларах Асамата ҫӳретпӗр, унта шыва кӗрсе тӗрлӗрен аэробика занятисем ирттеретпӗр. А кунта вот ытларах ҫулла эпир ҫӳретпӗр. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпир кунта ташлатпӑр та, темӗн те тӑватпӑр эпир кунта. Вон станоксем те пур вылямашкӑн пире. Чупма та пултаратпӑр. Тата эпир питӗ юрататпӑр хамӑр ташӑсене кунта ҫӗнетме. Асаматра вӗренетпӗр, кунта ҫӗнететпӗр. Кунта эпир аякран мар пурӑнатпӑр та, мӑнуксемпе те килетпӗр. Мӑнуксем заниматься тума чупкалаҫҫӗ, выляҫҫӗ, обществаҫҫӗ пӗр-пӗринпеле. Спорт министерстви ҫумӗнчи обществӑлла канаш пайташӗсем лаптӑксене хакланӑ хыҫҫӑн вӗсем ҫуллахи тапхӑра хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра федераци программи малалла ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Комсомольски тӑрӑхӗсенче ГТО нормисене пурнӑҫламалли лаптӑксем хута ярӗҫ. Ҫавӑн пекех Росинка тата Шурӑ чулсем сывлӑха ҫирӗплетмелли центрсенче стадионсене ҫӗнетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.